Enhla nasezansi ngiyababingelela abakaSingquma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela injengekamdlaka ngasentshobozeni nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda umbombosho omnyama umgabadelo owagabadela inkundla yakwabulawayo umashikizela shimpi yakhe Uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ayibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Uvezi kofa abantu kosala ibongo, izona ezosala zibadabula, yizona ezosala zibalilele emanxiweni. Yisilo sakithi eMgungundlovu leso, yisilo uDingane, ngethemba basaphila abezulu eliphezulu, sisaphila thina eMantungweni, sisaphila kwaSokhumalo. Nina besilo isaga esithi imbuzi ilele phezu kwezinyane sisho isimo lapho umzali esuke evikela khona ingane yakhe ezenzweni zayo ezimbi ayivikele kube sengathi imsulwa kube sengathi ayone lutho nina besilo nina bezulu eliphezulu kuleso simo ke kuye kuthiwe imbuzi ilele phezu kwezinyane kusuke kushiwo umzali ovikela ingane yakhe ezenzweni ezimbi nina beqhawe baphile abesilo baphile abezulu eliphezulu baphile abesilo sakithi kwadukuza uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala Inkomo iyakhala emthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila ugawu bazawuluma bazawuliphimisa bakhumbula amagawa bebese uZulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa aboyibalekela udunjwa yedwa limkhandanisile. Isilo sakithi kwaDukuza leso isilo uShaka baphile abezulu eliphezulu baphile abembube.